Malɛ, malɛ, malɛ nɛy ti naath. Cɛ yɛ ner. Ni mal kɔn. Nɛy ti naath, yɛn Nuääri. Mi ruac raan. La yɛn a kui̱c ɛ ɣöö ŋak ŋu mi latdɛ. Ɣän mi gui yɛn a cä gaakä. Raan cä baŋ a gaakä. Ɣän ɛ wun mi di̱i̱t. Cäŋ ɛ dan. Ŋäc yɛn tëë cä la̱t rɛy ko̱r tëë ti nhiam. Ko̱r tëë ca la̱t tuɛmɛ ni kä Nathir, a wä ni kä ko̱r ti kɔ̱kiɛni, a wä ni kä ko̱r Pa̱a̱n Ga̱a̱ŋni, a wä ni kä ko̱r Lɔɔkä. Ŋäc yɛn tëë cä la̱t. Cä la̱t ɛlɔ̱ŋ kä cä IO cä support. A ji̱n mi kul a wi̱i̱ bi na support. Kä nɛ tɔ̱ bi kɛn i̱ wä kui̱th. Ba yo̱ cäk kä kɛn. Wi̱i̱ ɛn dee lɔcdu tɛth. Ala IO cä ruacdɛ cä päl wal. A cä rɔ la ciɛɛr a lat diɛn ba cɛ lɛ gui̱ni wä dɔ̱ŋ cä rɔ matkɛ. Ku cä go̱o̱r ɛ wen ba dam ti na ko̱o̱r. Ɣän ba support ku lat. Cia nɛn ma yɛn diaal. Thilɛ mi ka lat. Lakin ɛ ɣöö ji̱n bi wä ku duɔ support. Ba ji̱ kulɛ wä kueth kɛ. Ciɛ lɛ kɛn a kueth kɛ jiɔ. Kueth ciek. Kueth kɛ ɛn ra. Guɛc kɛ jɛ dee nhɔk a ɣöö dee support dee la̱t thi̱n i̱di. Mi la wä ni wä mi kuayɛ support wakɛ mi kueth kɛ. Ɣän ɛ ɣän wut kä ɣän Nuäär. Cien mil kueth kɛ ɣä thi̱n cien dee support. Kɔn diaal mi te kɔn rɛy Nuäär thil ram mi kɔk rɔ kä Nuäär ɛn dɔ. Mi wä kɔn ɣä a ɣöö la Nuäär. A la ɣöö luɔth kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ mi dee Nuäär ilɛ rikä. Dee na rɔ luɔth. Kä ram mi kucɛ support dee luɔth. Ɛ ɣän la dee la Nuäär. Cä lar yɛ jɔc mëëdan cä kɛ päl kɛn ti diaal ɛ la latdä. Mëë cä kɛ päl cä guic ni ɣöö tɛ̈r nɔ ko̱r ci ɣöö raan a ɣöö ŋäc yɛn ɛ ŋäc yɛn ɛ ci raan a ɣöö kä ci raan pa̱a̱ri ni thilɛ pa̱a̱ri ɛ Nuäär. Lakin yɔ ci wä lat i̱ duɔ̱ɔ̱r ba yio̱w kueth. Dini wä dini na support kä kueth kɛ ji̱. Te rɔ luɔt dini ruac ɛmɔ. Kɔn diaal te ram mi thɛk gua̱a̱th. Ŋa̱c ca jɔwdɛ dee liŋ. Ni ram kɛɛl ɛmɛ wulɛ tuŋ mi di̱i̱t. Ɛ ɣän mɛ ta̱a̱. Cä lɛ lo̱k dee Nuäärä wä nhiam. Lakin mi tëëkɛ mi la wa la̱tkɛ. Bi wä liŋ ni kueth rɛydɛ kueth kini naath cäŋ ji̱n luäk ni kɛ kɛ naath kä ba ji̱ wä kueth. Ciɛ kɛ cäŋ ɛ dan. Ma kuti di lɛ tuɔɔk. Wa cɛ kä kɛn ba. Ti tëëkɛ lɔw ti lo̱k. Lɔw rɛy ko̱ri ɛnan ken yɛn nɛn tëë la̱t thi̱n. Kä kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛn tɔ̱. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ guic mi kuak lɛ luäk i̱ kɛ nɔŋ nɛn ɛ yɛr kɛn ɛ i̱ kɛ ɣöö mëë i̱ kɛn ɛ guic ci ɛ cä gɔaa kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Kɛn ɛ yäŋ ta̱a̱ ni kɛ ta̱a̱ kärɔadä nɛ mɛ kɛ Nuääri. Ɛŋu biɛ pen gɔɔyä? Ɣän kuänh cä lo̱k. Cä ni go̱o̱r dee ɣä kueth. Ɣän ɛ ɣän wut ca ɣän ɛ wut mi di̱i̱t. Cä gua̱a̱r naath cä cop gua̱a̱r la wut tekɛ riet thi̱n. Mi ci rɔ dee lɛ kɔak. Ɛn kuäär Nuäär ɛ yɛn ɛ pay yɛn ɣän kuäär Nuäär community kɛ run ti ci wä. Kä thil mi kam kɛ ɣä thi̱n mi guiy yɛn ɛ kuay la̱t ɛ thuk ni nyin kä. Thil mi kam kɛ. Ɛn $50 mi ciɛ lɛ ŋun ɛ walɛ kiɛ kuɔr. Tiɛ mi di̱i̱t mi lätdɛ. Kä ti kualɛ la̱t kɛ run wäl ŋuan ti. Lät kɛ ɣän kɛ jiɛpdä. Ɛ thilɛ mi dee mär rɔm ɛ kɔak kɛ jɛ la ɣöö nɛnɛ ti thilɛ mi jiäkä thi̱n. Jiäkä ni cuɔ̱c. La cuɔ̱c ɛ nyɛn jiäkä kä ɣöö cä rɔɔdɛ sacrifice bä wec luäk. Kɔn juan rɔ kueth. Käni. Ci dee te rɛy nath kä kueth kɛ ji̱ tɛn ɛ te dɔ̱a̱r la ɣän kueth kɛ kɛ tekɛ rɛy nath. Ɛn wun mi tekɛ riet. Ta̱a̱ garar. Ciɛ a i̱ ɣöö ɛn täämɛ ciɛn ɛ bi nyɔk kɛ luäk. Thuɔ̱k ɛ la̱t kɛ naath ciɛn ɛ bi nyɔk kɛ luäk. Kuɔmɛdan ni kä duŋ Gatwec Duel. Ŋäc yɛn ɛ ni cɛ nɛ jiɛni kɛ dhaman Gatwec Duel thi̱n. Mëë ci duŋ Gatwec Duel ɛ wä te ta̱a̱ mi di̱i̱t cu nɛ rɔ woc. Kä Gatwec Duel cu nɛ bi nyuur baaŋ la Nuääri. Kɛn yɛn dɛn tɔ̱ aŋ la ruac ɛ wä ci ruac la ŋa̱t. Ci ruac ran a ɣöö. Mëë ci nɛ bɛ te la Nuääri täämɛ ruac nɛ la Nuääri. Ci nɛ ruac la ji̱ a ɣöö. Ɛ mi bi raan lo̱k kä nɛy i̱ kɛ ɣöö ciɛ ɛ la ɣöö gɔ̱a̱n ɣöö nɛ kuethkɛ ɛ a ɣöö. I̱ yɔm mi ci wä ri̱i̱t yɛn ɛmɛ jiäkɛ ca lɛl inɛ. Bia wä nɛnɛ i̱ ŋu ciɛ lar inɛnɛ mɔ. Lee kɔn diaal thilɛ kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy Nuääri. Kiɛ thilɛ kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy South Sudan kä la wec. Ɛŋa mi ci la citizen. Kɔn wuni ni nyi nɛy mäc rɔm. Dee nɛ bɛ yum ɛ lɛl in täämɛ kɔn nɛ yum mäc rɔm. Rɔ ruac dee lar yɛn Nuääri mɛ gui yɛn a gaak ɛmɛ. Gaak ni yɛn tëë ca̱ŋ i̱. Kuɛ ca na da̱a̱ kueth kɛ ciöt a i̱ wee mi kualɛ support. Wɛn support i̱ cia nɛn kä ko̱r Nathir. Mëë kuay kɛ support ni ji̱ a i̱ wee kä ko̱r Nathir ciɛ raan a i̱ wee. Kua̱ support ni Nuäär kɛnɛ wec. Mëë jɛ la ben ni rɛy Lɔɔkä kiɛ Pangak kiɛ Wenith. Kua̱ support ni kɛ kɛ wä kɛ Nuääri. Kɛ ɣän ni nɛy diaal dee kɛ tekɛ mat kä Nuäär. Ɛn täämɛ ɛn cä decision ku naŋ a ɣöö ɛn mi ku nyuur ala Nuäär. Ɛ mi ji̱ la guic ɛn wen kɛ ɣöö nɛ kua a ɣöö support. Ɛnɛ ram kɛl ɛ jɛ Nuäärä, ram kɛl ɛ cɔɔr rɔɔdɛ Nuäärä. Bi nɛ lɛt kɛ. Mäni cia lɛ wä thuɔ̱k kä nyinkun ɛ tɔ̱ bia nɛ lɛ ben jiäk rɛy Nuääri. Kä mi wee te mi ciɛɛny rɔɔdɛ mɔ lät Kuoth ɔ. Kä banɛ lɛ jiäk nhiam. Yɛn cä ŋɔaŋ kɛ kueth nath ka a iwä mi kuɔk kɛ nath in a ko̱r. La Riɛk Macar a kuäär jɛ dee lar nɛmɛ tëë duer thi̱n, dee lar nɛmɛ tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Nuääri from 91 thilɛ mi ci kɛn a achieve. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn ŋa mɛ tɔt. Mëë ci nɛ wä kä peace agreement kä Khartoum. Cua duɔ̱ɔ̱r dee a achieve Nuääri kɛ Nuääri a jiök ni ba yɛ ka̱m wec ɛ la yɛ. Kua nɛy ti dɔ̱ɔ̱l a ta̱a̱ rɛy Sudan ɛmɔ kua kä joc. Mi cia kä joc, then banɛ bä lan, banɛ ciaŋ wec ɛmɛ banɛ jɛ bä lat. Cu riɛk ɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu li̱w kɔn kɛ run 35? Run 35 ti li̱w kɔn Nuääri. Ci nɛy di kulɛ li̱w kä kɔn ɛ tɛm kä ci kɔn cär. Ɛn ɣöö nɛmɛ dee nɛ jɛ lɛ la̱t i̱di. Kɛ nɛy ti tëëdi lät kɛ channel kɛɛl ci kɛ lɛ ca̱r ɔ kɛ nɛy ti tëëdi. Kä raan lɛli la cääri. Bi yɛ lɛ lar ɣöö nɛmɛ mɛ cɛ tɛnɛ bɛ lɛ tɛnɛ kä raan bä dee lɛ woc. Riɛk dee lɛ woc, dee raan diɛn lɛ la̱th dee lɛ ɣɔn. Ɛ wa ca riɛk woc bä. Ikä wa tëë nhiam nath ɛ la wä kuɔth ɛ puɔn ni do̱o̱n Nuääri. Kä ca lɛ ciɛny ɛ kuäär mi ŋuk la cɛ ca lɛ ciɛny. Täämɛ ruac kɔn dee Kiir ciɛny. Mäni ɛ riɛk ma dee ciɛny. Mi lɛ nath ɛ ciɛny. Ɛnɛ yɛn nɛy ni kɔn cɔɔr rɔɔd yɛn ɛ Nuääri. Bia support. Ɣän ci ɣän ram mi naan in la wanɛ ni i̱ mi ci riɛk kɛk i̱ ba i̱ joc rɛy Nuääri, ciɛ ni wun mi dee joc. Ciɛ ni wun mi dee joc raan rɛy Nuääri kɛ ɣöö i̱ mi ci Riɛk Macar kɛk i̱ bi cu thɛr naath i̱ ba i̱ joc joc. Ɣän ciɛ ni wun dee rɔ joc rɛy Nuääri nɛmɛ. Ciɛ ni mɛ wä kä Kiir naan kɛ ɣöö cɛ Riɛk Macar criticize. Ciɛ ni wä bä dee ni ɣä la video ni nɛmɛ. Amäni guut ɣöö ci nyin Riɛk Macar guut i̱di bä te thi̱n bä te ruac. Bä päl ala ɣöö dɔ̱ŋ mi ci Kuoth yiëërä lɛ naŋ kiɛ mi dɔ̱ŋ cä lɛ tekɛ mi lat agɔl ci ɣöö bä lar nɛmɛ cɛ dui̱r bä dhil lar ɣöö Riɛk Macar nɛmɛ dui̱r jɛ. Kuoth thil ram mi thil duer. Jɛ tëë gɔɔydɛ jɛ la̱t kä jɛ duer la̱t. Puɔ̱nydɛ Riɛk Macar cɛ gɔɔy la̱t. Tëë ni kɛ gɔɔydɛ jɛ la̱t kä dueeri jɛ la̱t ka thi̱n. Ni ɛ lia̱a̱ Nuäärä nɛmɛ tëë mi di̱i̱t thi̱n. Ci teni jɛn ɛ tet mi di̱i̱t ɛ jɛn thuk ɛ jɛn li̱w nuɔ̱ɔ̱ri kɛ tet ɛmɔ. Kä jɛn cɛ kɛɛr kɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Thuɔ̱k ɛ bä la̱r cɛ kɛɛr kɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ duŋ kɛɛr kɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri derɛ duɔ̱ɔ̱m mi dee na mal ja̱a̱c bi lia̱a̱ thuɔ̱k derɛ. Derɛ na no̱o̱ŋ mä ci ŋuan. Mä ci gɔw derɛ kä go̱r derɛ na nyi̱i̱ ko̱r mi gɔaa. Di gua̱n tɛɛr mal joc. Puɔ̱nydɛ la lo̱k ɣöö ni ɣöö derɛ na no̱o̱ŋ mäc lo̱k ɣöö. Puɔ̱nydɛ i̱ derɛ na no̱o̱ŋ mäc i̱ ba mäc nööŋ lo̱k ɣöö. Kɛ ja̱a̱ŋ ri wa nyiee na bä i̱ jɛn i̱ cakɛ näk. I̱ kä yɛn i̱ ca dueer kɛ lat ca dueer kɛ dee kulɛ lat i̱di ram mi ni yɛn li̱w yɛn. Thilɛ yɛ support yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ku yɛ rɔ support kɛ rɔ kɛ ɣɔɔkun kɛ yio̱o̱kun kɛ jiɛmnikun. Ɛ movement mi thiam a liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Mi thil luäk. Mi dee wä joc dee yɛn jäkni. Kɛ kɛn movement ni Riɛk Macar ɛn tɔ̱tɔ̱. Ti ram mi la muɔc kɛ buɔ̱t bi wä muɔc ciɛ mani ilac. Bi ram mi te di bi ca i̱ to̱l bi riɛk dee wä jiäk dhɔrun. Ɣän gat nuɔ̱ɔ̱rä. La dee la nuɔ̱ɔ̱r. Yɛn nɛy ni kɔn ni nhɔk ɣöö nɛnɛ i̱ do̱r nɛmɛ ɛ do̱r. Bia cuɔ̱ŋ ɣä kɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal ni nhɔk ɣöö nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä dee rɔɔdɛ mat. Cieŋ ti̱i̱ni wi̱nith. Bi cuɔ̱ŋ ɣä kɛ. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r kɛ li̱w ɛn tɛmɛ gɔaa ni ɣöö bɛ rɔ ŋic. Kɛ ɣöö mi ci ɣɔr ɣä ŋic ban rɔ thuk. Kiɛ mi ci tuɔɔk ɛ tɛmɛ. Lɛ ji̱ ɣaac ɣöö la ɣöö nɛnɛ na rɔ näk. Mɔ kɔrɛ wä näk. Kɛ kɔn dee kathar. Ɣän cä nɛn ɛ tɛmɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ kualɛ lo̱k. Duŋ ɛ ta̱a̱ ko̱o̱r ɛ wen ɛ nyieec naak ɛ ja̱a̱ŋ derɛ gɔaa. Cu ko̱o̱r ɛmɛ mi ci ben kam naan ɛ cɛn ɛ nhɔk kɛ ɣöö ɣän nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wä thuuk ban na jäŋni. Na banɛ kɛ jäŋni mi wä nuɔ̱ɔ̱ri wä thuɔ̱k ciɛ mɔ na la thuukɛ. Nɛy ni gɔw diaal bikɛ thuuk banɛ na jäŋni. Kä thuuk kɔrɔ kɔrɔ ci kɔn lɛ nyieny kɛ ja̱ŋ. Ɣän ram mɔ bä support mi wi̱i̱ wä jiɛɛn wi̱i̱ wä kɛ ja̱ŋ wi̱i̱ wä bi ko̱r wä tɛɛr kɛ ja̱ŋ ciɛ mëë ci nyuɔ̱ɔ̱ŋ cikɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Ɣän bä ji̱ support. Mëë support la gan wä. Ŋuɔ yɛn wä näŋ nɔ la gan wä ni ti bäkɛ a ji̱ kɛnɛ a i̱ wä ɣän cien ti thi̱n. Ca lo̱k ruac ɛmɔ. Cien ti thi̱n. Kɛ ɣöö cä ŋa̱c ɛ ɣöö ami ci ja̱ŋ ɛ la̱t kä ɣöö banɛ rɔ thuk kä ci kɔn ɛ ŋic. Kä näk kɔn rɔ kɛ kui̱ ŋa̱c ci kɔn näk kɛ kui̱ Riɛk Macar ɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ nɛy Riɛk Macar. Ti̱ti̱ lo̱k kɛ Riɛk Macar ti̱ti̱ kɛ nɛy Riɛk Macar ciɛ jɛ Riɛk Macar kɛɛl thuk kɔn rɔ mɔ yɛn ci kɔn näk kɛ Riɛk Macar näk kɔn rɔ kɛ leŋ. Ji̱ a ji̱ lo̱k kɛ ni Riɛk Macar ti̱ti̱. Ku kɛn support ni Riɛk Macar mi näk yɛn rɔ kɛ jɛ mɔ la yɛn a wä ciarɛ näk kɛ Riɛk Macar näk yɛn rɔ kɛ leŋ. Ɣän go̱o̱rä bia tekɛ mal kamnikun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia ŋic ɣöö kɛ yɛn ka ram kɛɛl. Ɣän mi lo̱kä kä ji̱ a i̱ ɣöö ɛn täämɛ ɣöö kɛn la ɣän a wä lua̱a̱kɛ bi kɛn a kueth. Diɛŋɛ ni gɔaa ɣän la ɣän a wä kuakɛ support ciɛ support ɛmɛ dan ni kä Nathir ko̱o̱r. Amäni ko̱o̱r lɔɔkä mäni ko̱o̱r Fangak amäni ko̱o̱r ri kɔ̱kiɛni. Ta̱kä support yɛ. Cu kärɔ̱diɛn mi jiɛc kɛ puɔ̱nydä baaŋ thilɛ ram mi cä kɛk. I̱ jɛn ɣän ram mëëdan in i̱ lo̱k lɔw. I̱ kɛ ɣöö jiök lɔw i̱ cuarɛ näk la lɔw. Ɣän cä yuk gaak cä yuk lo̱k ɣöö ay ɣöö mɛ ɛ bä support dä bä withdraw thi̱n ɣän bä cuɔ̱ŋ ala nuɔɔr. Mi yɛn ɛ kɔn ɛ la cuŋ ɛ kɛɛl mi cuŋ yɛn kɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ ay ɣöö. Kä ɛn nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl kiɛ nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱r rɔw tɔ̱ kɛn bi cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl tɔ̱. Bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl amäni ɣöö ci nuɔ̱ɔ̱r rɔɔd lɛ ŋic ala nuɔ̱ɔ̱r. Kä nuɔ̱ɔ̱r a jɛn ŋi̱ny ni nuɔ̱ɔ̱r a yäŋ tëë gua̱a̱ tëë thi̱n ɔ. Bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kä kɛ ɣän luɔtdä ni mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r thilɛ mi rɔ̱diɛn. Kä lia̱a̱ te yɛmɛ yɛn diaal cien anhɔk wä bia rɔ näk la gaat nuɔ̱ɔ̱ri. La wut jäŋ mëë dan ɛ jɛn i̱ bi na nyi̱i̱ŋ kɛ jɛ. Jɛn i̱ ci nani, jɛn i̱ ci nani. Cɛ kulɛ ɣöö kɔn i̱ ban rɔ mɔ thuk kärɔ bi rɔ kulɛ näk yɛn dämuɔɔr. I̱ yɔɔk kɛ kɔrɛ la kɔrɛ kɛ kɔr kɔrɛ ban ŋuɔ jek thi̱n. Ɛŋu bi wä tuɔɔk kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔr kä ɣöö can rɔ thuk ɛ näk, ɛŋu bi wä tuɔɔk? Ɛn Cuarɛ guic dɔ̱ŋ rɔal ɣän ba. Ɛn ɣän wun mi di̱i̱t mi te gaat, ta̱a̱ gaat nyiet. Cäŋ maybe soon bä yɔ nyuɔth gaat nyiet kä. Wä pär kɛ kä cuŋä. Soon ba thurä kä kɛ. Bi raan dɔ̱ŋ wä kɛ gaat kä cikɛ gaat kä kɛ gaat nyiet kä. Yɛ bi raan jiöŋ i̱ dɔ̱ŋ i̱ gatdun ɛmɔ kiɛ nyaadun ɛmɔ. Cikɛ gaat cikɛ nyiee kä kɛ gaat nyiet kä. Bia kä nɛn soon am dhil bä rɔ thurä kä soon. Radiɛn bɛ wä dɔ̱ŋ i̱ gat kɛ gaat kä cikɛ gaat kä kɛ gaat nyiet kä. Cien gat mi tɔt. Ken cä luaŋ kɛ riet wut mi di̱i̱t rɛy nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Ca na daa kuethkɛ i̱ kɛ wa kuala ni mi ci nuɔ̱ɔ̱ri näk. Mi dɔ̱diɛn ji̱ a i̱ ɣöö laar kɛnɛ ko̱r kɛnɛ kuäär. Kuäär ŋukä dee go̱o̱r. Dee na rɔ thuk kɛ kui̱ Riɛk Macar bɛ rɔ a kuäär. Riɛk Macar mi go̱o̱r ni kuäär. Derɛ siathɛ derɛ lat. Dee kuany South Sudan ni. Kɔn tɛɛr kɔn lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ji̱ a i̱ ɣöö cia tɛɛr lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Lat yɛn i̱ ɣöö Riɛk Macar bɛ dhil yɛ kuäär ɛn ɛmɔ. A jɛn dee nuɔ̱ɔ̱ri thuk. Ɛn tɛmɛ ɛn cä lo̱k ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ lɛ li̱w kɛ lia̱a̱ mɔ. Ɛn ɛ wun mi di̱i̱t cä ro̱ŋ kɛ gua̱a̱ wuni gua̱a̱ lɛ wut ɛ tekɛ decision thi̱n gua̱a̱ lɛ wut ɛ ruac ɛ la wut cä ro̱ŋ thi̱n. Gua̱a̱ lɛ wut ɛ jäl kɛ rɔaadɛ cä ro̱ŋ thi̱n gua̱a̱ lɛ wut ɛ jäl kɛ riet ɛ mi cɛ lar cä ro̱ŋ thi̱n. Ala do̱n nuɔ̱ɔ̱rä ta̱a̱ kɛ rietdɛ. Wä yɛn ɛ ruac yɛn ala pa̱a̱ti ni ɛn ta̱a̱ kɛ riet do̱n nuɔ̱ɔ̱rä kä riet do̱n nuɔ̱ɔ̱rä bä lat kɛ cɔŋ bä ja̱l ɛn kärɔa. Ruac wä ko̱k riet do̱n nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bä dhil yi̱k lat kɛ cɔŋ bä ja̱l ɛn kärɔa. Yɛn ji̱ pa̱a̱ti ni bia bä jiäk thi̱n kɛ ɣöö cäŋ kɛl bia bä ben kä ruaacni kä ti̱ti̱ ɣöö do̱r rɔɔdɛ ci thuk. Mi wä do̱r rɔɔdɛ wä thuk banɛ thiɛn a. Mi wä kɔrä wä nyiir kɛ nyier ɛmɛ ɛ cɔl ɛ dämuɔɔr i̱ ja̱ŋ ɛ cia guic ni ja̱ŋ ɛ da̱a̱n ɛ ci na näk banɛ rɔ tɛŋ. Banɛ rɔ tɛŋ. Kuan ɣöö den ɛ ruac. Den ɛ ruac la ka ram kɛl. Den rɔ ŋic. Den ɛ ruac kɔn diaal kam ni kɔn ɛ ɣöö cuan rɔ näk. Ciën latdä jɛ cuanɛ rɔ näk. Yɛn nɛy ti bä kä kumɛ ti go̱o̱rɛ ɣöö bia ruac kɛ nɛy ti. Ku ɣöö yɛn la ɣöö yɛn rɔ näk kamnikun. Ji̱ a i̱ ɣöö yɛn ji̱ a ji̱. Kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri yɛn diaal bɛ ce̱tkɛ duŋ nyanya ti wee dan kɛ nath piɛlɛ. Thiec ci rɔ kɔn tɛk. Ya ɛn mi gui yɛn a gaak cien gaak ba. Ɛn ta̱a̱ kɛ support mɛ 100% mi cia nɛn yɛn diaal yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kual nyɔk ɛ kuänh ɛ ji̱ a i̱ ɣöö kä kual ɛ support ni kɛ. Kual ɛ support ni kɛ kä lɛl kɛn lɛ kä kueth. Ca kam di̱t ni nɛy ti kueth ji̱ di kɛ support. Movement mi lɛ ji̱ a kueth deri ɛ support. Ɛn kual ɛ support la nuɔ̱ɔ̱r cien ɛ support la raandiɛn kueth ciɛ raandiɛn. Cäŋ ni däptɛr yɛn thilɛ ciöt ithi. Ɛn mɔ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r mɔ kä ri kɛ ɣöö nɛy diaal kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛn bä kɛ support. Ku kɛn la wa kueth. Ji̱n nɛy di kueth ji̱ di wä mi ku wä support. Kueth mi lɛ ya kueth ɣän nɛn yɛn diaal. Wa cɛ kɛ kɛ baŋ tëë lɔw di lo̱k tëë ɛn lɔw di lo̱k kɛ ni rɛy ko̱r yɛn ɛn dan ŋuɛ cä lat. Ci yɛn ɛ li̱ŋ media, ci yɛn ɛ li̱ŋ media rɛy ko̱r yɛn ɛn dan tëë cä lat thi̱n kɛn yɛn kɛnɛ. Mi ni lo̱k dee kɛ lat. Mi ram mi ciɛ plan ni dɔŋ i̱ muc ni muc kɛ lɛ kɛ wä dɔŋ i̱ bi na kulɛ gaak ɛn ciɛ rɔ luäŋ kɛ gaak kɛ wä media ɛn la mɛ kiɛ media mɛ jälɛ kä rɔ adɛ. Lat rɔ ruacdɛ bä lath kä media bä wä ram wä liŋ liɛŋdɛ. That's it. Jɛn a go̱o̱rä ciɛn a go̱o̱rä nɛ di kuɔr di bi a guic walɛ nɛ di ciɛn a go̱o̱r lat rɔ ruacdɛ thuk ɛ lat bä submit kɛ media. Marat bä lat thok leni, marat bä lat thok jalani, bä lat thok nuɔri. Ba liŋ nɛ diaal. Ba wä liŋ nɛ diaal, bä ram wä liŋ liŋdɛ. Ciɛ mɛn rɛ guic yɛ yɛn naan dhieec wala yɛn jɛn diɔk. Thilɛ luɔt ɛn ɛmɔ. Cäŋ ɛn dɔ̱ŋ bia wä thuɔ̱k. Mɛ lat ɛn bia wä thi̱n la thuɔ̱k. Wä ina thuk nuɔri cikɛ thuk. Kɛ run jɛn diɔk wä dɛ dhieec. Kä min thukɛ. Ca moc kɛ pek. Dee na run ɛ go̱o̱r mec. Cu gɔw. Dee ko̱r tɛɛr ɛ gɔaa. Dee joc ɛ gua̱n tɛɛr. Dee Kiir joc. Kiir ba joc kɛn juc na. Ko̱r ɛnan ba joc Kiir. Ko̱r nyieni ji̱n kɛ dhɔr naan ni dhɔrun nyieni kɛ dämuɔɔr dhɔrun ba wä joc Kiir ni kä Jubɛ. Ci na rɔ luäŋ kɛ go̱o̱r ŋɔaani bä. Ɛ movement ni ti da thil mi da thil wee jäk a duɔɔr ɛ movement ŋukä. Kɛ movement da wa dholi, dholi rɛ cieŋ ɔ kuɔ dholi lɛ thuk, dholi kan ŋi̱i̱c. Ɛŋu cɛ na ŋi̱i̱c ɔ? Jɛn ɛŋu cɛ na ŋi̱i̱c ɛ movement ɔ dee kɛ jak i̱ dee ni. Instead bi ram a ben dhɔrɛ kɛ mac dee ruac ram kɛ ruac dee ruac ram kɛ ruac dee ruac ji̱ la raan ɛ cieŋ ruac ji̱ la raan. Ɛŋu cɛ kɛ ŋi̱i̱c ɛ la dee ni ɔ bikɛ ko̱r cu luäŋ. Ɛn ruac cä lat. A iwä ciɛn bi nyɔk support. Ruac kɔk kɔk lia̱a̱ raar yɛ. Ɛn nuɔ̱ɔ̱r ɛ guiy rɔɔdɛ mɔ puc ɣöö ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ban cuɔ̱ɔ̱ŋ la nuɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔɔdɛ. Mi guiy rɔɔd ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ban cuɔ̱ɔ̱ŋ la nuɔ̱ɔ̱r kɛ. Mi wee wä te mi lon ni nuɔ̱ɔ̱ri ban cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Mi lon ni movement Riɛk Macar ɛmɛ mi thuuk ni naath kä thil thar kä ca luɔt ɛ jek kä ca moc kɛ pek. A pal kɛ kɛ ɛmɛni ci kɛn pek bi thuk. Ci ɣän ca pal kɛ cien te cien rɔ bi nyɔk kɛ lät thi̱n. Cien thok te ni bi nyɔk bä kɛ criticize kɛ wä kɛ gaa nuɔ̱ɔ̱r ti thuk kɛn kɛ. Lakin mi te mi ka mi wa lar cien criticize bä kɛ päl mi te mi cɛ nɛn bä kɛ criticize. Kɛ wä ni ɣän nuɔ̱ɔ̱r kä te thuk kɛn kɛ gaa nuɔ̱ɔ̱r. Mi wa guic bä thil duɔ̱ɔ̱r bä biɛt. Duni wä ɣän cien kɛ mi nyɔk luäk. Luäkdä bɛ wä kä nuɔ̱ɔ̱ri. Kuɔ̱ŋ la luäkä ŋäc yɛn ɛ luäkdä bia nɛn bä mä nuɔ̱ɔ̱ri tin. Cuny gaa nuɔ̱ɔ̱ri dɔŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn bä kɛ luäk kɛn bä luäk tɔ. Cien mi la lia̱a̱ Riɛk Macar ɛmɛ mɛ la wa to̱l ni gaa naathɛ. Kɛ mi thil thar cien ɛ mi nyɔk luäk. Luäkdä bɛ wä kä gaat kɛnɛ män kɛ dɔŋ. Pay daap kɛn bä luäk tɔ. Mɔ yɛn luäkdä wä nɛn jɛ wä jakä ni jɛ kä di̱t. Di̱t nuɔ̱ɔ̱ri ti dɔŋ män kɛn dɔŋ wuni pay daap. Kɛ män ti ŋuni rueni kɛ pay ŋuni kɛ män diaal kɛ gaat diaal kɛn bä luäk tɔ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri this time. Kɛ ɣöö ɛn mi la kueth gäk kɛ jɛ mɔ. Bä rɔ ku dhil yi käp kɛ la ɣän ɛn tɛmɛ ku ɣän. A ɣöö la ɣän ɛ wee i̱ dɔ̱ŋ ɛmɛ tɛɛrɛ mɛ tɛɛrɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö ɣän nuɔ̱ɔ̱r bä rɔɔdɛ naŋ thi̱n bä. Yɔ bä wä jäŋni wä kueth kɛ ɣä. Ɛ tɛmɛ ɛn ɛ ku kueth ɛn ɛ ɣöö thil mi bäl nyɔk kɛ mat kɛ kɛ. Ɛn kuanɛ kueth yɛn ji̱ a ɣöö kueth kɔn ɛ ɣän nuɔ̱ɔ̱r kɛ yɛn ji̱ movement. Kuanɛ mi kueth kɔn kueth kä mi ci kɔn kueth bä. Kä banɛ biɛt. Kɛ ɣöö yɛn a go̱o̱r a kuëth bä banɛ kuëth kɛ ɣöö ɣän bä ruac. Cäŋ cien yɛ kuɛth bä bä yɛ la̱t tin la la̱t kɛ naath ti wi̱i̱ nɛthikun bä kɛ la̱t. Kɛ ɣöö yɛn a kuëth bä wi̱i̱ nɛthikun la̱t. Bä kɛ la̱t thok thuk diaal, bä kɛ la̱t kɛ thuk diaal baadä. Baadä bä kɛ la̱t kɛ thuk diaal. Täämɛ ruac ɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä lakin bä kɛ la̱t kɛ thuk diaal. Kä ɛn wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ te rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mɛ yɛn dee mɛ jiɛɛn thi̱n. Ci raan dee mɛ juɔc thi̱n. Bä te ni thi̱n. Amäni jɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɛ luäk kɛ tɔ luakä kɛ tɔ. Kɛ ɣän täämɛ bä luäk ni nuɔ̱ɔ̱ri. Cien mi cɔal i̱ IO. Cɛ support bä nyɔk jek. Ɛn ɛ wee jɛ ruac lar yɛ ɣän mɛ guiy ɛn ɛ ruac gak ɛmɛ cien gak ba. Gak kɛ kuänh mi la kueth kɛn a kɛn. Ku ci kɛn kueth ɣän kärɔa kueth kɛn i̱ kɔ̱kiɛn. Amäni mäni kɔ̱kiɛn lɛ kɛn ŋa kueth. Bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy lɛ kɛn ŋa kueth. Kɛ ɣöö kɛn kueth kɛn nɛy diaal. Ɛn bä ku cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy lɛ kɛn ŋa kueth kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Cuŋ nɛy la nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn nuɔ̱ɔ̱ri lak batdäni. Bi riŋ kä movement wi̱ni mi ci ɣa̱c ɣöö kä ri̱i̱ŋ kä nuɔ̱ɔ̱r. No. Bä cuɔ̱ŋ ran nuɔ̱ɔ̱ri tiŋ mi thil wathaakä. Jɛ ruac bä lat ɣöö ɣän cuarɛ guic jɛ rual ɣän ba. Ci ŋua̱a̱ŋ ni ɣän kɛ kuänh ɣa̱c ɣöö lɛ kɛn naath ɛ kueth. Ŋa̱cä jɛ ɣöö ɛ kɛn nyin kiɛ lɛt mi ci kɛn kɛ luäŋ ɛ lätni. Cäŋ yɛ kɛn kumɛdiɛn jek ɣän bä la wä nyuur kɛ nyuurä. Rɛy wec ko bät ni ɛn täämɛ South Sudan ka naath nyuur ti ci la ji̱ ɣa̱c ɣöö kä cikɛ ji̱. Cikɛ ji̱ ɣa̱c ji̱ ka nyuur kä Juba. Ca̱ŋ kɛ rɔ kɛn kumɛdiɛn wä jek. Mi cä Jubɛ diɛn lo̱k kä dee wä nyuur bä kä Ethiopia. Ɛn citizen wecɛ diɛn wä that. Ciɛ dhururi dee nyuur ɛn a wec. Ɛn a wec dee nyuur thi̱n. Bä kɛ la pal kumɛ diɛn. Ko kumɛ nɔmɔ cɛ wä kueth ɛlɔ̱ŋ. La ya lɛ lɔcda luɔcä ciɛ dee kɛ la pälikä bi kɛn nyɔk kueth. Kɔn nɔ ɛn cä ŋuɔkä kɛ. Thɛm mi bä nyɔk kɛ mat kɛ kɛ. Bä mat kɛ raan la nuɔ̱ɔ̱r. Ram mi ben la nuɔ̱ɔ̱r bi nɛ mat. Lakin wee wä ay wee bä jiö nɔ. Cuanɛ cup thi̱n. Cuanɛ cup thi̱n kalis. Ci nɛ rɔ bi nyɔk cuɔp kɔn raan kɛ mi cual ay wee. Cä thuɔ̱k thi̱n. Ciɛ raandiɛn cä thuɔ̱k kɛ support diɛn kɛ kuath support ni kɛ. Ɛn ti diaal la lat ti kɛn diaal mɛn la video ni la lat ti. Kuath support ni kɛ ɛn ɛ tɛmɛ bä lat ni jɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tëëkɛ ti lat bä lat ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Tëëkɛ information ni cä jek bä kɛ lat nuɔ̱ɔ̱ri. Cä lɛ ni kɛ jiɔ IO. Nyin kä diaal bä rɔɔd nyuɔ̱th kä diaal la jiɛ ɣä Jubɛ bä kɛ lat nuɔ̱ɔ̱ri. Thɔɔt jɛn ni naan ci duɔth kä ɣöö nyin kä diaal la̱tɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cieŋ kɛ lät movement. Wa̱i̱ Kuoth na lɛ liɛc ɔ mi wëë lɛ wä tekɛ movement dädiɛn mi bi mi cuɔm. Wëë lɛ te movement dädiɛn mi cuɔm mi te nazam wëë lɛ lɔ ben. Bä lɛ support kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bä lɛ te gan nuɔ̱ɔ̱rä mi jiɛɛr rɔɔdɛ mi wëë te gan nuɔ̱ɔ̱rä mi jiɛɛr rɔɔdɛ mi tekɛ system mi gɔaa. Gan nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö gan nuɔ̱ɔ̱rä ŋuan kɛ kathi. Mi wä lɛ wä te gan nuɔ̱ɔ̱rä mi gɔaa mi ci rɔɔdɛ jiɛc la thuɔ̱k ɣöö lɛ ni thuɔ̱k. Lɛ ni duɔɔr la thuɔ̱k mi te system kä luäk ɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri la thuɔ̱k. Ba lɛ support. Nɔmɔ jɛ lar yɛ wä ɣän. Cuarɛ guic ɣöö dɔ̱ŋ i̱ nyuɔɔn ni na kä cuarɛ guic i̱ latdä ni baŋ. Ci jiääŋ lɔcdä kɛ kueth ni a kɛ ɣöö kɛn lɛ kɛn a kueth. Kɛ ɣöö ɣän ni mi kuan a support ɛ kueth kɛ ɣä kɛn. Yɛ wä riɔt rɛɛt col. Cäŋ luakä ni jiɛ a i̱ ɣöö kuethä. Lɛ̈ɛ̈l ɛŋu kuethä kɛnɛ ciekdɛ kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ŋuni kɛ ti yɔal malɛ ŋuni kɛn diaal. Ɛŋu dee nɛ la wä mi kueth ni dee kɛ support li. Ni di la wä mi kueth kɛnɛ ɣä ɛŋu dee kɛ support. Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ di̱i̱dɛ. Ji̱n ram mi nhɔk ɣä la nuɔ̱ɔ̱rä. Bia nhɔk ɣän ɣän kuäär matdä. Mat nuɔ̱ɔ̱ri. Ci ɣän mat ma pa̱a̱t ni. Ɣän kuäär mat ɣän nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ cäŋ te ni kɔn da̱a̱ wäl yɛn nɛy ti mat rɔ̱ɔ̱diɛn la nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Banɛ cuɔ̱ŋ la nuɔ̱ɔ̱ri. Amäni jɛ Kuoth na lɛ liɛc mi ci mi gɔaa ben. Mi ba support. Banɛ rɛ wä thi̱n kɔn nɛy ti kɔn in ca tin kueth kɛ IO. Kɔn nɛy ti kueth kɛ IO banɛ cuɔ̱ŋ te kɔn thi̱nɛ. Gua̱a̱ ci Kuoth kɔn lɛ luäk a ci Kuoth na lɛ moc kɛ mi dɔ̱diɛn. Banɛ jɛ lɛ support. Banɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Täämɛ lua̱ŋ lɛ nuɔ̱ɔ̱ri baaŋ la nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛ ruacdan dee la̱r yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r bi wä liŋ gɔaa ruac ɛmɔ. Ɣöö ɣän ciɛ lo̱ŋ ni baŋ, lo̱ŋ ni kuäthni ni ciaŋ. Kä ɣän kuath support la̱t, support mi gɔaa, mi nɛɛn yɛn ɛ yɛn diaal. Kuath kuëëth kɛ na, kɛ ŋuk kɛ kui̱ IO, kɛ kui̱ ŋuk kä. Mani ɛ riɛŋ wa ca ram ɔ, kuath ɛ support ni kä yieen ɛn ɛmɔ, wa mi kuëth kä, ɣän cä thuɔ̱k. Kä cien kɔk ni rɔɔdɛ, ɣän dee rɔ kok raan, dee rɔ kok na, wa mi kuëth kä, wa mi kuath ɛ support. Ɣän ɛ ɣän wut, cä lo̱ŋ kɛ dee cuɔ̱ŋ ala ɣän. Ɣän kuäär mat ɣän nuɔ̱ɔ̱rä bä cuɔ̱ŋ ala ɣän. Nuɔ̱ɔ̱rä nhɔk rɔɔdɛ, nuɔ̱ɔ̱rä da̱a̱ wäl nhɔk ɔ tɔ, bikɛ cuɔ̱ŋ ala kɛɛl. That's it. Ɣän banɛ tekɛ mal. Bye bye.